o qué? Espera, es que no se ve mucho, pero bueno. Ya, ya. No, vente más aquí. Ven, Pedro, corre que viene el coche. No, no. Hay que comprar alguna cosa. Ahora mira con el perro y los... Venga. No, pero la compramos al día que...
coche sí es un borrado. Ya No, sabes y lo que dijo, es. oye, Y pitando. oye, yo me estaba bañando. Mira cómo es que es.